Vamos entonces rapidito. Ángel Chipana Tucta Angelito. Una cancioncita. ¿Y tu guitarrita? ¿Tu guitarrita? Manamiki wawqi aparun warmiymiki. Adela. Kaywan qan engañawanki nispamiki aparun. Ahora sí, wawqichallaykuna. Achacha, ya, Jesús María José, Tayta María José. Chaynallamiki kasqa kunan tiempo warmikunaqa. Warmiyuq kasqa risqaychik. Ama pipas asuykukichikchu, ah. Ari, papá, ama. ¿Sabe qué, Angelito? Angelito, te voy a recomendar una cosa. No creas en las mujeres, si no te vas a quedar tan chato como yo. Chayna runiña kampas wawqichay. No creas, todas son iguales. No. Vamos entonces, Angelito. Ahora sí, wawqichallaykuna kay sumaq takitaya takichaykamusaq. Urqupiqa sapis wallinawajan escuelallayman ripusaq nispa. Urqupiqa sapis wallinawajan escuelallayman ripusaq nispa. Tayta mamansi mana munanchu abogadochum karunki nispa. Profesorachum karunki nispa. Gracias, wawqichay. Gracias, Angelito. Ya, waqarunipas. Gracias, Angelito, listo.